Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Mr. Wong ken Don Leon. Sinurdo tinaut-udit inchik ket nasurun daytoy. Banag ang nakaragsakan unay ti Don. Nupay kasta, saan lata nagpaabak ni Mr. Wong ket nangisayang kat dayto iti may sa abanag ani Don Leon ti mapabasol. Iti sabali a bangir, nakaawat iti awag de Hepe Salvador may papan iti panangriribok dagiti armado ngem sandan anabutan pay dagiti nasao alalaki. Kabayatan na, saan aninamnaman ni Mayor Arrogante ngagbali na sa ngaili na ni Mr. Wong. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Agtugaw ka, Mr. Wong. Agyamanak. Nakaumay ka mat. Anya ti may paaykukan ka. Napatag panag makagapo. No apay sinambot ko kadam dito yung munisipyo, Mayola. Ha? Apay ngamin, Mr. Wong. Adda ka di parikot. Panagkunak. Dakal palikot, Mayola Locante. Ha? Anya ti parikot adakda ka matam, Mr. Wong. May papanda ito'y partnership me Don Leon asawam. Ha? Anya ti kayat mo asawan iti daytanay bagam. Anya ti parikot, Mr. Wong. Maliknak ngamin. Kalkalapanak, Don Leon. Pagkunaamat, Mr. Wong. May saak ni Kosyante. Katkas ni Kosyante. Ado taktika amok. Tapno masilok ko no anya lalamidan parak ni Kosyante. Katkas masilok ko. Kaya Don Leon sabotahi ni Kosyok. Anya ka diya talaga ti ibagam kanya, papa. Itay pa'y lang nga daki ti sango. Ngam di ka matagsam. Namnamaag ka nagnakam kan. Gapo iti naramid ko kan ka. Diyak kumakayat niya ramidin kan katikas tiyay. Ngam natangkan ti ulom anak ko. Diyak kayat ti makiargumento kanya ka, papa. Raraaman ka, amom dayta. No talaga araraaman nak. Apay nga rod, asukiran nak. Adayta ka manin, papa. Mangrugi ka manin. Ibagbagak laeng kan katagpaiso. Saan ka asuksukiran, papa? Agdadata si kati mangipapaidam iti wayawayak. Aniya? Pwede naman saan ka di? Gapo iti panangiparparit mo iti kayat kong aramidan. Panagrit na katawanin apulos iti wayawayak. Kaslamay sa akon abalot. Nakita klanga chona. Naklati di imbaga ken kuana da palikot partnership me ken Don Leon asawa na. Boss, Sigurado itano na dayjay Don Leon. Kat babaan kasta mapasamak. Sigurado mabwisit Don Leon. kasano masigurado yun dayta, boss. Amamok ni Don Leon. Kasaluna no kasjay may baga sa bali alamid na. Nang luna asawa na. Kat nakalkalo na gungat dayjay. No ibagak mo ni kaamin. Boss, Di kaya Don Leon. Hagtali na di matang anak na iso kat nadalos. Kaya nalintag tao. Mamati ak ngawan ng pulos hamo Monica. May papanpod no alamid amana. plano yung kadimit lang ay bagakan ni Monica ti amin, boss. Tumteng to dayta kanito Maximo. Sana kagapula mangibaga Monica iti dayta. Em sigurado. Mamuanan tumat lang amin. Imbagak tumet ngamin ken ka, Monica. Saan mo latakuman nga iparupakin ni papam ti panagduaduam? No addaman atap mo, para ken kalatakuman. Saan mo nga ibagaken kuana? Kasano ang mailintag na ti amin? No saan ko nga ibagakan ko na, yaya? Monica, Saan ang mailintag ti killo nga aramid? No awan ti mangilintag.
Rumbang laadil lawak ti mading aramid ti asino man. Nang runa ni Papa, taiso ti amak. Ngamsi ka mat ti kaasi. Nakita mat ti naramid na ken ka idi na minsan. Nakasaganak iti anyaman akayat ng aramidan kanyak, yaya. Basta sa anak nga agsardang. Doktalak ti palimad ni Papa. Kat na mapanagnagak adakas gayam ti aramid na. Ikagumaak nga ilintag. Nga oray pay no ilaksid na kon nga anak. Simon, panagkunakat matulungan nak iti daytoy kayat ko adoktalen. Anya day tanarting. Nasidagkan ka da Mr. Wong kan Don Leon. Saan ka di? Ha? Mabalin ka di tulungan nak. Ikagumaam ko mati agalay ti impormasyon kadakwada. Anya ka kadinarding. Apay nga raman nakiti dayta. Amumat no anya ti kinataok. Saan ko ang mabalin nga aramidan ti kasta? Simon, Siyak mati madaksan no aramidak dayta. Iso pangasim ko nga. Di iraman iti anyaman na planom. Ulitak. Siyak ti madaksan no manugutak iti kayat mo ang mapasama. Nasaya tadakan, Jonah. Leon, Oh. Apay akasta ti panangkit-kitam kanyak. Adda ka di parikot. amum ka din o asino tinakisarita kanyak. Asino? Ni Mr. Wong. Anya? Dayta ti agpaiso. Napan iti munisipyo. Kinasaritan ak maipapan iti panagpartner yu iti negosyo. Yun, diyak kaya ti kastoy ang mapaspasamak. Sabali ti agparparik na kanyak. Kak nga, amang anoan niya ti mapasamak. Ti ayaw. Sabali ti agparparik na kanyak yun. Iso apang nga asim. No anyaman ti susik yu ka ni Mr. Wong. Siguraduam kumaamaurnos. Sakbay nga dadakas ang mapasamak. umawawagan kanyak Don Leon. Sigurado na saon kan kuana mayola lo kante may papan panakisalita kan kuana. Sigurado no sung parak na itoy. Madlaw kon dagos pongtot na. Panag kay-kayat ko. Hello, Don Leon. Anya di kayat mo pagparangan, Mr. Wong? Apa yung kinasaritam ni Jonah, ha? Oh, Don Leon. Hapay na laos pongtot mo. Kasla sangka na iluam kasta. Mr. Wong? Timot daita kayat mo. Iso alalamidam kanyak sangka te. Anya ka din ti sasawan. Anya nga aramidag kan kang ibagbagam. Amam mo ka, Don Leon. Nasaya de pakpakitam. Kamadagayam na lima dahil alamidam. Jak maklon bugi. Ayok day jay ngayon sik. Nagturida na ng kalaban kan kaamo. Saan na mabalin dito'y? Palagip lang nga mo. Sana rumbeng agdarasudos tayo. At nandito'y San Bartolome ti puwersa ni Mr. Wong. Saan dalaki ti apaati ulatan kada tayo. Jak itulog akas jelatan ti pagbaragan ti amin. Amam mo nagpugi. Saan ko agayat asyak ti maagrabiyato? Ammo Maximo. Kasla maparpar matakla nga, Don Leon. Bayat panagsalita mi cellphone. Boss! Nadlaw nakalo pongtot na. Naliknak na laos kola na. Nagsangsango kami lang ata. Ang mga nohan niya ninalamid na kanya. Tirigat na ita, boss.
Mga noon niya matiiwayat na apanang balas kan ka. Oh, Nakasagara ako, Maximo. Hamok talaga mangiwayat dahil jadang, tapno mabalas nak. Ngam nakasagara akon. Kati pasigurado kan kuala. Tidak basta mapadi silatan, no kasta kayat na. Rimwar ni Papa, Mama. At damanin na panandakan ni Mang Bogi. Iha, Iti kasta Jaryo. Nakadkadlaw nga dati saan anasayat anapasamak. ha? Kat no kag bidot. At dalakit di pa kainaigan ni Papa. Husto ka di, Mama? Iha, awan ti kasta na pasamak. Awan ti parikot. Talaga nga ay ayatam ni Papa, Mama. Ngamin, kalkalubam ti aramidan na. Ha? Ngam saan ka ang mababalaw? Mama, mabalin ka ti arumwarak? Ne, iha, sa dino ti papanam. Mapanakla sumarong ka ija simbaan? Di kay agdanag? Aganadak, Mama. amom Narding. Madlaw ko lang tano aborido ka. Kasano amadlaw mo dayta, Simon? Itinapawot mo nakadak dito San Bartolome. Kabisado kan. No kanayon ka nga umay dito simbahan. Sigurado nga da pakariribukan. No kanayon ka nga kararag. Sigurado nga da ikidkid dawam iti pamakawan. Ha? Husto saan ka di, Narding? Wanan. Kabisado na kon, Simon. Awanan ti mailimot ko kan ka. Day tatidak kalabid dot, Narding. Anya ti kayat mo asawan? Adda na patagabanag na ilimlimad mo kanyak. Anya? Kat mamati ako. Ngam no anya ti kayat ko asawan. Apay a pinalubusam ni Monica, ma'am. Sigurado mat lang nga ipilit na ti kayat na, nga uray lapdak ising. Sana bale, taimpakada namat nga ijay laang simbaan ti papanan na. Agsubli ka no matla adagos. Kinuyog ko la kuman no kastamot lagayam, ma'am. Baybay amon. Sigurado asaan mat lang nga umanugot ako yugam. Tadi na kaya ta mairaman ka iti pungtot ti amana. Ma'am, Iso abaybay amlatan. Ti importante, addan dito'y balay, inton sumangpot nilyo. Nasirip ken naannad at talaga dagiti kabuso. Araramidan min ti amin, ngam awan latta ti maduktalan mi. Nakisang dagiti impormasyon na makalkalap mi. Ket di kam pulos makaalay ti konkreto nga ebidensya. May papan kadagiti atapon mi akamang ti sindikato nga adda dito'y San Bartolome. Ngam saan kami ngagsardeng? Aramidan mi ti amin. Nagpartakan ti panagmaneho ti driver da jalugan. Uray la agikis-ikis. Kapo iti panagmaneho ti driver. Surutak da jalugan. Nasken amasitar ko. Gapo iti kasjay adjar ti panagmaneho na. Aging gay ti mabalin, Monica. Saan ko kaya ta pakibiyangan ti parikot ti pamilyayo? Pamagbagalang ti maited ko kada kayo. Padre Simon. Kinapud mo na. Kanayon at iparikot ti pamilyayo ti yuman kanyak ni Mayor Arrogante. Tunggal umay dito simbahan. Kasta ka di, Padre? Uwen, Monica. Kat may sa ti kanayon nga ibagak ka ni mamam. Kanayon nga ibalakad ko, asaan ko maamapukaw ti panagtalag na iti Diyos. Ti Diyos ti kang runa na makatulong kadagiti kas kada kayo. Nga dapagdaldalanan na, Monica. Isong ay pangrunayo kuma akanayon tinamarswa. Laglagi pagkakanayon day ta, Padre. Kat day talaangan ti mangpatpatibkar kanyak. No kas di amapukpukaw tinamnamak, gapo iti mapaspasamak iti pamilyami. Kasayatan day ta, Monica.
Iso na lang ta. Madala tagundaway akayat kon ti sumuko, Padre. Monica? Kas kumaita. Talaga atyak amon anya di Aramida. Monica, anya ka din ti sasawan. Nariribok ti panunot ko ita. Awan ti panggap kong agawid ita akan ito. Anya? Anya daramida ni Padre Simon, iti kasta na ibaga ni Monica. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Napan ni Mr. Wong iti munisipyo. Ket kinasarita na ni Mayora Chona may papan iti panagsosyoda ken ni Don Leon iti negosyo. Diniretsa pa iti inchik ni Mayora. Ket imbaga na adi na magustuhan ter aramidan ni Don Leon iti negosyo da. Iti sabali a bangir. Dinilaw ni Padre Simon ti kanayo nakaadda ni Hepe Salvador iti simbaan. Ket nakunana pa'y nga adalakit di ti pakariribukan ti pulis. Iti may sa agundaway. Nagsarita da Monica ken Padre Simon. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Ti Diyos ti kang runan a makatulong kadagitikas kada kayo. Nga da pagdaldalanan na Monica. Isungay pang pangrunayo kumaakanayon ti na Marso. Laglagi pagkakanayon dayta, Padre. Kat day talaangan ti mangpatpatibkar kanyak. No kas di ama pukpukaw tinamnama. Gapo iti mapaspasamak iti pamilyami. Kasayatan dayta, Monica. Iso na lang taadagon daway akayat kon ti sumuko, Padre. Monica? Kas kumaita. Talaga adyak amon anya ti aramidak. Monica, anya ka din ti sasawam. Nariribok ti panunod ko ita. Katawan ti panggap kong agawit ita akan ito. Anya? Kinapudno na kayat konti sumina iti pagtangan. Monica, panunuto man na imbag no anya ti ibunga ti kasta planom. Padre, Naustuan ka ni titawen. Ngemsan ko nga isingasing agaramid kakit din iti pagramutan, tinakarkaro a parikot. Dayjayan ti kamkamatip akot, Che. Nakarkaro pa'y a pinasiwat na tilugan na. Apaman anadlaw na kamkamatek. Nasken amasan mi dayjay alugan. Masigurado nga dalaki ti dakas aganwa tinagmaneho. Taapay anakarkaro akayat na ti aglipas. Apaman anadlaw na kamkamatek. Tiradyok. Attention all units. Attention all units. Kamkamatek itatimay sa analabaga a kotse. Ngadan plate number Kilo Echo Yankee 184. I repeat. Kilo Echo Yankee 184. Adda kami dito'y highway ngagturong iti kabangibang nga ili. Nasken ama sa nabyo tinasawa kotse. Over and out. Sigurado nga ado ka nagiti kakadwak ti agresponde iti awag ko iti radyo. Kung nagtupay kat, addan dagiti kakadwak. Siguraduan mi asaan ang makalibas ti kamkamaten mi. Bogi, panagkunam. No patayag ni Mr. Wong iti mismo asangwanan dagiti tao na. Agbalinto nga taan na pudno kanyak dagiti buyot na. Amo, no siya klamay sa. Saan kayo mangalay ti tao ni Mr. Wong agbalin na katwami? Apay, Bogi. Saan to lakit yan na saya ti mapasamak, amo? Kaya rigan nanto na nangala kayo iti bato. Ngayon pokpok yung matlang iti ulyo. Anya? Dahi tadagpay so, amo. Narigat tagtalek iti sigot akabuso. Tandaanan nyo kumadayta. At daytan ti kamkamatek ako, Che. Overtake at kat ibalangan ko tilugan iti kalsada. Ibalangan ko tilugan. Oops. Nagsantingan.
Dumsag ang adagos. Di ka tignay iti dagas. Dumsag ka itilugan mo. Anak ka nga to dagiti imam. Saan ka na makalisipay? Napalawlawan dakan. Iso asumuko kalangan. Kinuyog ko ni Monica ang agawid, Mayora. Kaya't ko ngamin na masigurado at talaga nga agawid. Ha? Apay, Padre Simon. Nasauna ngamin kanyak, adi na kumakayat ti agawid iti pagtaangan nyo. Anya? Ang kinasaritak, Mayora. Linawlawagak ti panunot na. Iso nga itay napaanugot kon. Kinuyog kon dito'y tapno sigurado. Amo, daga sa damag na ito eh. Apay, Bogi. Natiliw di may isa kadag iti talkak, apusher tayo. Aniyo. Nasuro ka may sa kilo at droga, tinaalatakan ko na. Delikado na ito'y, Bogi. Sigurado nga ramidan dagiti pulis ti amin. Tapno mapagpudno da dayjay. Di kagdanag amo. Itamad lang. Awag ti kontak tayo. Ipatrabaho ko. Dayjay a tao. Sigurado abulido ita dayjay Don Leon Maximo. Sigurado na ita, boss. At danaala dagiti pulis at droga itinatiliw at tao da. Umayayon kanya kung taway. Iti kalabas, kakasi tayo gapo kadagiti napasamak. Gapo nagsasalono operasyon dagiti polis. Gamita, ni Don Leon matagpalikot. Pudno na ita, boss. Kung tawayan mang balbalas, Don Leon, gapo inalalamid na kada tayo. Isuawan sa baling alamiden tayo ita. No di mga sikaso met bukod tayo ni Kosyo. Nagtalakakan ka, iha. Ngamapay akas jay ti inaramid mo. Mama, Amom ka dino anya ti mapasamak. No bilang ta saan ka nagawid dito'y balay. amok mama. Sigurado nga agpungtot ni Papa. Kat si kalakit di ti kaungat na. Amom matlagayam. Ngamapay adi mo pinanunot dayta. Mama, No di nakapay inalukoy ni Padre Simon. Saan ka kumanagawid dito'y? pasensya kan mama. Talaga ngamin ang mariribukan no at daak dito'y balay. Anya? Iso a pasensya kayo lakuman kanya. Saan ka makaidnal yon? Apay ka di? Awan, Jonah. Saan ka makapaglibak? Amok nga adda ti mapaspasamak. Apay no ibagam kanyak. Barang adda may tulong ko. Di nagmatulungan iti daytoy apang panunutek, Jonah. Ha? Iso apang ngasim. Baybay ang naklat takuman. Sana bale. Ta sigurado ama ornos metlaing tirimswa aparikot. Hanya matamagan, Maximo. Nakabalo ng tipusir na nakamagdagiti pulis, boss. Aburido lakit din, Don Leon. Patsag agpampanunot na dya pamuspusan. No kasano likidalenda na magtawon na. Sigurado na ita, boss. At nalabit ngayon ton mayakar iji provincial jail day jay. Isunto ti panang tira dakan ko na. Kasi nalamid mo padak Chinese? Win, boss. Kasta tinamnamat nga ramidan da Don Leon. Namnamaag ka makatulong kada kayo tinakamagyo, hepe. Kastamat lang ti pampanunutek, Mayora. Kaya't kumeten ang masulbar ti amin. Tapno sana mapukaw ti panagtalek dagiti umili kada kami, apan nakabagi ti linteg. Hepe. Iso nga ramidag ti amin. Tapno mapagpudno mi ti nakamagmi. No asino ti supplier na. Good. Magusto ak dayta. Mayora, dayta lang ti may kuindagas nga imbagakin ka. Hepe. Agpakada kon. Permission to leave. Sige, hepe. Panagkunak kat ammo kuno anya timang burburibor kanilyon. Isimpak dagiti papeles dito lamisaan ko. Agawid ak, tanas ka na makasaritak ni Leon.
No kasta Monica, naka-schedulean panangted mo tulong? Juan, Mr. Wong. Namnamaag ang makasurot kayo. Tapno kadwa kayo amang dadi ti tulong. Kitag pa no makasulotak Monica. Hamangan kami na damay lana papanak. Wano napatag alamidek. Mr. Wong, Yamsan bale, tinapatag. Dagiti pa kay payan tulong. Sangkate? sikat ti makaamo, Mr. Wong. Ngam kasayatan matlaang no katwada ka. San bale, Monica? Kontakin ka, apaman makumpilmal ko schedule ko. Diyak pa'y may bagaita no makasulutak. At nakalap nga impormasyon nga ura da iji pagbaludan tinakemagda po sir. Kat tirahan latada dun leon, boss. Anya? Kasaro alamidan darayta. Diyak may mutla mo, boss. Nga mapagtalkan tinakay padamag kada kami. Talaga tuso dahi jay Don Leon. Kaya't nagsigulado. Anya ti kayat mo nga aramidan mi, boss. Di kaya giwayat ulayan niya. Baybayan nyo, Don Leon. Ngam ti kayat ko. Agpaliw kayo na impag. Matungpal, boss. Ikagumaan nyo amuan namin tignay, Don Leon. Husto akadi, Leon. Tinatiliw a pusher ti makagapuno apay a madanagan ka. Uray saan kang agsaw, amuklatan. Taom dayjay a pusher. Mabalin ka di, Jonah. Sardangan nak. Ang mga nonya pa'y timaaramit ko ka. Ha? Panawan nak dito sinet. Kaya't ko, dagmay may sa. Intun maminsan, Monica. Di mun aramiden tikas iti inaramid mo iti kalman, Yaya, ising. Kaasimot ni mamam, no isukit din ti pagipapasan ni papam iti pungtot na. Kaya't ko lang amin apariknaan ni Papa, Yaya. Ngam tirigat na balasang ko. Sigurado nga agbalatakin ni mamam ti amin apam mabasol. Yaya. Sapay la kumata dumngag ka kanyak. Maasyan ka kumakin ni mamam. Napanunod ko at talaga dayta, Yaya, ising. Isadya ko nagkadkad pa'y. Idi imbaga ni Padre Simon ako yogan na kun nga agawid. Naimbaglaengan taadda ni Padre amang bagbagaken ka. Nasingpot at talaga ni Padre Simon. Mapangnamnamaan. Nang runa iti kakasta abanag. Padno dayta, Yaya. Dakkel ti na itulong na kanya. Isuan na kapag panunutak mutla idi kalman. Nakalirto lang iti tao ni Don Leon. Mas nga ganadak. Narigatan. Ang mga noda makasipot kanyak. Katnon niya pa'y tiaramidan da. Iti ka nito makita dak. Kat mailasin dak. Sigurado ako maron ti panagatap ni Don Leon at talaga akal kalabanan ni boss ti negosyo na. Mo kasandak na basta makita latan. Siyak pa'y. Mapanak iti dayjay abanda. Hoy! Nakita na kon, haglibas akon. Ano tao dyan? Paltukan nyo! Delikado, palpaltukan akon. Maskan ang makatayo ak. Tapos sanda ang mailasin. Anya ti pagbanagan ni Maximo. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.